Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрле тенӗ ваттисем. Паян правительство ҫуртӗнче ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемпе влаҫ ҫыннисем тӗл пулчӗҫ. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи ҫуракипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑру еплерех? Иртнӗ ҫул Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗшӗн мӗнлерех пулчӗ? Хуҫалӑхсем ҫуракине кӗтсе илме хатӗр-и? Мӗнле ҫитменлӗхсем пур? Ҫак ыйтусем тавра калаҫрӗҫ те паянхи ларура. Иртнӗ ҫул ҫӗр ӗҫченӗшӗн ҫӑмӑлах килмерӗ. Ҫанталӑк начар тӑнӑран чылай хуҫалӑх лартнӑ тыр-пулпа ҫӗрулмине вӑхӑтра пуҫтарса илеймен. Ҫавӑнпа та 2012-мӗш ҫулпа танлаштарсан ял хуҫалӑх продукцине туса илесси 12% таран чакнӑ. Патшалӑх шар курнӑ хуҫалӑхсене пулӑшма 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку вӑл ытти ҫулсемпе танлаштарсан 19% ытларах. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхне аталантарас тӗлӗшпе кредит илекенсем те нумайланнӑ. Пӗлтӗр республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хыснаран 7 миллиард тенкӗ укҫа илнӗ. Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан Чӑваш Ен кредит илессипе малта пырать. Ҫавӑн пекех республикӑра пӗчӗк хушма хуҫалӑх тытакансене пулӑшмалли программӑпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта ҫеҫ 97 ҫамрӑк фермера 100 миллион тенкӗлӗх ытла пулӑшу кӳнӗ. Хуҫалӑхсем аталанни ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма пулӑшнине те палӑртмалла. Ялсенче ӗҫ вырӑнӗ пулни кил-ҫурт хӑпартма е ӑна лайӑхлатма хистет. Иртнӗ ҫул ялта пурӑнакан 4250 ытла ҫемье Чӑваш Енри ял пурнӑҫне аталантармалли программӑпа усӑ курса кил-ҫурта йӗркене кӗртнӗ. Вӗсен шутӗнче 1470 ытла ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсем. Кӑҫалтан ялта юлас текен ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсем валли ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫлӗ. Кил-ҫурт хӑпартакансене е туянакансене патшалӑх 70 процентне хӑй тӳлесе пулӑшӗ. Чи малтанах пулӑшу нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал Чӑваш Енре ҫӗнӗлле ӗҫлекен фермӑсем уҫса аш-какай туса илессине ӳстерме тӗллев лартнӑ. Сӗт суса илессине те малалла аталантармалла, чарӑнса тӑмалла мар терӗ Михаил Игнатьев. Кӑҫалтан сӗт-ҫупа ӗҫлекенсене 15 ҫуллӑх кредит параҫҫӗ. Хуҫалӑхсенчи управсем кивелнӗрен ҫӗрулмине, пахча ҫимӗҫе хӗл каҫарасси чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та управсене хӑпартма, йӗркене кӗртме республика бюджетӗнчен 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ларура ҫураки ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑчӗ. Иртнӗ ҫул ҫанталӑк начар тӑнӑран палӑртнӑ пек кӗрхисене акса ӗлкӗреймен. Пӗтӗмпе кӑҫал 550 пин гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул акмалла, пахча ҫимӗҫ лартмалла. Пӗр усӑ курман ҫӗр те хӑвармалла мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Усӑ курман ҫӗрсен лаптӑкне те чакарма тӑрӑшмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пӗтӗмпе 50 пин гектар патнелле ҫӗр усӑсӑр выртать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансемшӗн Ҫӗнӗ ҫул каҫӗсем пысӑк ҫухатусемпе иртрӗҫ. Тӑхӑр пушар тухнӑ, тӑватӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Михаил Игнатьев республикӑри район пуҫлӑхӗсене канашлӑва пухсах ҫавнашкал инкекрен сыхланмалли ӗҫ-хӗле тимлӗрех ытларах уйӑрма хӑтӑрса каларӗ. Пушарсем халӑха пысӑк сиен кӳреҫҫӗ. Паянхи куна Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑранпа республикӑра 36 пушар пулнине палӑртнӑ. Электрооборудовани тата хутса ӑшӑтмалли кӑмака юсавсӑрлӑхӗ, газ плитипе е баллонӗпе тимсӗр пулни инкек патне илсе ҫитерет. Хӗрлӗ автан ташланипе тухнӑ инкексем ытларах Муркаш, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Вӑрмар районӗсенче пулнӑ. Ялсен ҫывӑхӗнче кӳлӗсем пулмалла е ятарлӑ савӑтсемпе шыв тытмалла. Республикӑри 105 ялта ҫак мерӑсене пӑхӑнасшӑн мар иккен. Хальхи вӑхӑтра хутса ӑшӑтмалли сезонта каланккасен тӗтӗм ҫулӗсене, мӑрьесене хӑрӑмран тасатмалла, кирлӗ пулсан юсамалла. Район пуҫлӑхӗсене предприятисенче, организацисенче, учрежденисенче пушар тухас хӑрушсӑрлӑх йӗркине еплерех пӑхӑннине тӗрӗслесе час-часах рейдсем тата профилактика мероприятисем ирттермелле терӗҫ. Пушар ҫеҫ мар, шыв та хӑйӗн ҫинчен манма памасть. Республикӑра пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх шывра 68 инкек палӑртнӑ, 61 ҫын путса вилнӗ. Сӗнтӗрвӑрри тата Вӑрмар районӗсенче пулнӑ инкексем савӑнтармаҫҫӗ. Сӑлтавӗ вара кирлӗ-кирлӗ мар ҫырма-ҫатрари кӳлӗсенче шыва кӗни, халӑх хушшинче профилактика ӗҫӗсем ирттерменни. Ҫавӑн пекех Кӑшарни уявӗ ҫывхарать. Ялсенче хӑйсем тӗллӗн ваккасса шыва кӗрекенсем те пулӗҫ. Халӑха тимлӗрех пулмаллине тата йӗркене пӑхӑнмаллине хытарсах калаҫрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре пурӑнакансем республикӑри законсен улшӑнусем кӗртес, ҫавна май хӑйсен пурнӑҫне лайӑхлатас ӗҫе ҫӑмӑллӑнах хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗршывра ҫӗнӗ портал ӗҫлеме пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Вӑл Раҫҫей общество пуҫарӑвӗ ятлӑ. Интернет-ресурса Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнче хута янӑ. Унтанпа кӑмӑл тӑвакансем ҫӗршывӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ сӗнӗвӗсене сайта вырнаҫтарма, унсӑр пуҫне маларах тӑратнӑ пуҫарусене ырлама пултараҫҫӗ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнчен вара федераци шайӗнче ҫеҫ мар, регион влаҫӗсем валли те сӗнӳсем тӑратма май пур. Ку утӑма тӑвас тесен чи малтан патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче регистраци тухмалла. Раҫҫей общество пуҫарӑвӗ порталта сасӑлав ҫулталӑк хушши пырӗ. Федераци шайӗнчи пуҫарулӑх валли 100 000 сасӑ кирлӗ. Регионти тата муниципаллӑ шайра халӑх шучӗн 5 проценчӗ чухлӗ. Сасӑсем ҫителӗклӗ пулсан сӗнӗве чи малтан тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсенчен тӑракан ӗҫ ушкӑнӗ тишкерӗ. Кун хыҫҫӑн пуҫарӑва ӗҫ тӑвакан органсене ярса парӗҫ. Порталта Чӑваш Енӗн хӑйӗн страници пур. Унпа кашниех усӑ курма пултарать. Халӗ ҫав страницӑра аптекӑсенче алкоголь продукцине сутма чарассине, нумай хутлӑ ҫуртсем ҫумне ҫӗннисене хута ямалла маррине, хулари урамсене ӗлӗкхи ятсене памаллине тата ытти пуҫарӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Журналистсен професси уявӗ пичет кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи пултаруллӑ ӗҫтешсене чыслаҫҫӗ. Чӑваш наци телевиденийӗн редакторӗ, ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмне тӳрӗ эфирта ертсе пыракан Олеся Русаков та хастар ӗҫӗшӗн право йӗркин хуралӗн наградине тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов генерал-майор йышӑнӑвӗпе Олеся Русаковӑна тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Наградӑна вӑл чӑннипех тивӗҫлӗ. Ӑна патриотизм теми Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен пурнӑҫӗпе шӑпи питӗ ҫывӑх. Пӗлтӗр пирӗн ӗҫтешӗмӗр Ҫурҫӗр Кавказра терроризмпа кӗрешсе паттӑрла вилнӗ Николай Поручикова халалласа чуна тыткӑнлакан фильм хатӗрлесе эфира кӑларчӗ. «Живи и помни» фильм Раҫҫей шайӗнчи темиҫе фестивале хутшӑнса чи сумлӑ наградӑсене тивӗҫрӗ. Пермьри кинофорумра Олеся Русаковӑн «Паттӑр ентешӗмӗр» ҫинчен ӳкернӗ фильмӗ ятарлӑ диплома тивӗҫрӗ. Наградӑна хӑрушсӑрлӑх органӗсен ятарлӑ Альфа ушкӑнӗн командирӗ пулнӑ Геннадий Зайцев генерал хӑй пачӗ. Мускавра иртнӗ журналистсем терроризма хирӗҫ конкурсра каллех унӑн проекчӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ӗҫтешӗмӗре эпир малашне те ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Раҫҫей Президенчӗ 2004 ҫула культура ҫулталӑкӗ тесе пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре унӑн пирӗн республикӑри элемне хатӗрлес енӗпе конкурс ирттересси ҫинчен те пӗлтернӗччӗ. Тинтерех конкурса пӗтӗмлетсе ҫӗнтерӳҫе палӑртрӗҫ. Тупӑшӑва ҫиччӗн хутшӑннӑ. Вӗсем 15 эскиз тӑратнӑ. Культура ҫулталӑкӗн Чӑваш Енри элеми пулма Красноармейскинчи Александр Казаков ӳнерҫӗ ӗҫне суйласа илнӗ. Элеме вӑл чӑваш эрешӗсемпе йӗркеленӗ. Виҫӗ тӗспе усӑ курнӑ. Хӗрли шухӑш ирӗклӗхне, сарри пӗтӗм тӗнчене ӑшӑтса ҫутатакан хӗвеле, ылтӑн тӗс пуянлӑхпа ӑнӑҫулӑха пӗлтерет. Тутарстанта вырнаҫнӑ арҫынсен Раиф мӑнастирӗ Раҫҫейӗн сӑваплӑ вырӑнӗсенчен пӗри. Ӑна туса хунӑранпа кӑҫал 400 ҫул ҫитет. Паллӑ мӑнастире халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Курава йӗркелекенӗ Тутарстанри Зеленодольск хулин ӳнер галерейи. Унӑн тӗллевӗ халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетесси, ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парса историне асра тытса яш-кӗрӗмре ӑс-хакӑл туйӑмӗсене пуянлатасси. Пӗрремӗш ӗнтӗ ҫак курав вӑл пирӗн Шупашкар ҫыннисемшӗн, пирӗн ӗнтӗ историне тӗпчевлекенсемшӗн, искусствоведсемшӗн питӗ вӑйлӑ курав темелле ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен 400 ҫул историйӗнче, пирӗн Раҫҫей историйӗнче 400 ҫул хушшинче мӗнле-мӗнле ҫеҫ событисем пулса иртмен ӗнтӗ. Революци, темле пӑтӑрмахсем те ӗнтӗ, забастовкӑсем те, перестройка та пулчӗ. Ҫав событисем Раевӑн монастырь стенисем те, наверное, ӗнтӗ мӗнпур туйӑмсем, шухӑшӗсем ҫавӑнта ӗнтӗ чул ӑшне кӗрсе, наверное, юлнӑ. А ӳнерҫӗсем ведь вӗсем чула ҫеҫ мар ведь архитектурӑна ҫеҫ ӳкермеҫҫӗ, а ҫав ӑшӑм туйӑмне, настроенине, историне ҫавӑнтан архитектура урлӑ ҫавӑн пек хӑйсен туйӑмне, хӑйсен сӑнарсем ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Геннадий Васильевич курава килнӗ Тутарстанри художниксене тав сӑмахӗ каларӗ. Вӗсен ӳкерчӗкӗсем сӑваплӑ Раиф мӑнастирне ҫеҫ сӑнламаҫҫӗ. Художниксен ӗҫӗсем пире куракана тӗлӗнмелле ӑшӑ туйӑм парнелеҫҫӗ. Кунта архитектура пуҫне, пейзажсен пуҫне сӑнарсем пур. Святой сӑнарӗсем пур, просто ҫын сӑнарӗсем, пейзажсем пур, тематикӑллӑ картинсем пур. Вот ҫак картинсем ҫинчен пӑхсан та ҫав монастырӗн историйӗн ҫинчен кӑтартакан. ун ҫыннисем ҫавӑнта святойсем ҫинчен кӑтартнӑ ҫак истори пирӗншӗн питӗ паллӑ. Ман шухӑшпа ҫак курав пирӗншӗн питӗ кирлӗ. Эпӗ питӗ хавас ҫак курава пирӗн ҫынсем килсе курма май пулнине. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, курава хутшӑннӑ Тутарстанри художниксем Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренсе тухнӑскерсем. Ку пире мӑнаҫлантарма та тивӗҫ. Раиф мӑнастирне сӑнлакан чаплӑ курав нарӑсӑн 9-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Кӑҫал Кӑшарнинче шыва кӗме каякансен ӑшӑрах тумланмалла пулӗ. Кӑшарни сиввисем ҫитрӗҫ. Ҫак эрне вӗҫӗнче ҫанталӑк 27 градус таранах анса лармалла. Тӗплӗнрех гидрометцентр пӗлтерет. Ыран тата тепӗр кун циклон хӗвел тухӑҫ еннелле кайнӑ чух пире те ҫаклатса илет. Вырӑн-вырӑнпа юр ҫукалать. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 5-10 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрмелле. Ҫӗрле 10-15 градус, кӑнтӑрла 7-12 градус сивӗ пулать. Кӑрлач уйӑхӗн 17-мӗшӗнче хӗвел анӑҫӗнчен тепӗр циклон килет. Ҫавӑнпа кӑшт ӑшӑтать, тӑман вӗҫтерет, юр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр хӗвел тухӑҫӗнчен улшӑнса ҫурҫӗр енчен 9-14 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет, кассӑн-кассӑн вӑйланать. Ҫанталӑк ҫӗрле 13 градус таран, кӑнтӑрла 9 градус таран сивӗ пулать. Ҫулсене юр хӳсе илет. Кӑрлач уйӑхӗн 18-мӗшӗнче тата 19-мӗшӗнче ҫил ҫурҫӗр енчен вӗрет. Чӑваш Енре шӑп та лӑп сивӗ сывлӑш капланса тӑрать. Хӑш-пӗр районсенче юр та ҫума пултарать. Ҫил ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫӗнчен 5-10 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӑрлачӑн 18-мӗшӗнче ҫӗрле уяртсан 25 градус таран сивӗтет, 19-мӗшӗнче 27 градус таран шӑнтать, ҫулсем пӑрлак. Ҫанталӑк ӑшӑ-и, сивӗ-и, вӑрманти чӗрчунсене апат тупма ҫӑмӑл мар. Ҫутҫанталӑка юратакансем вӗсене ҫак кӑткӑс лару-тӑруран тухма пулӑшаҫҫӗ. Пӗрисем вӑрманта апат хӑвараҫҫӗ, теприсем вара сырӑшсем ҫакаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Регина Кубакина каласа парать. Ырӑ тӑвакан хӑй те ырӑ куртӑр тесе калас килет. 2000 ытла гектарлӑ вӑрман хуҫалӑхӗнчи куҫ хӑлха пулса тӑракан Владимир Орлов пирки. Вӑл чӗрчунсене хӗллесерен вӑрманти уҫланка михӗпе апат леҫет. Усӑллӑ ҫак ӗҫре ӑна шанчӑклӑ тусӗ Леонид Захаров пулӑшать. Егерь хӑйӗн тимӗр утне утланса ҫил-тӑвӑлта та тарӑн юр хӳсе кайсан та кирлӗ ҫӗре ҫитме пултарать. Илсе килсе параҫ пире тулӑ илсе килсе параҫ, урпа, сӗлӗ и хутӑшла авӑртнисене илсе килсе параҫ пире. Вот эрнере 2-3 хутчен эпир килсе тӑрантарса каятпӑр ҫакканта. Ыр кӑмӑллӑ Хӗл Мучие хир сыснисем паллаҫҫӗ. Вӑл килнине сиссе 100-150 метрта чарӑнса тӑраҫҫӗ. Вӗсем палланӑ ҫак вырӑна ытларах чухне каҫпа килеҫҫӗ. Вӑрӑм хӗл чӗрчунсене хӗрхенмест. Ҫавӑнпа ҫулсерен ял еннелле пӑхса апат кӗттерет. Если хир сысни пурӑнать пулсан, вӑл 30-40 сантиметрта еще чупма пултарать. Амӑшӗ иртсе кайсан ҫурисем ун хыҫҫӑн чупма пултараҫҫӗ. Вара унтан ытларах карӗ пулсан, амӑшӗ иртсех ҫӳреймест уже пулсан, вара вӗсене йывӑртарах. Пӑшисем тӑрантма 7 тонна яхӑн апат кирлӗ. Вӗсен ҫурри – йывӑҫ хуппи, тӗмсем. Фосфор ҫитмесен вӑрмана кӑшласа яма та пултараҫҫӗ. Улах вырӑнта вӗҫен кайӑксен йӗрӗсене те тӗл пулатӑн. Анчах ку хӑнасем Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнчен пулманни паллӑ. Унта вӗсен хӑйсен 70 сырӑш пур-ҫке. Капӑр тӗслӗ кайӑксем кантӑк умне килеҫҫӗ. Сивӗтсессӗн юр ӳксен апат тупма хӗн теҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк нушине лайӑх пӗлсе тӑратпӑр. Кашни ҫулах вӗсене сырӑш ҫакса паратпӑр. Юнкӑ вӑтам шкулӗнче ҫут ҫанталӑкӑн чӑн-чӑн тусӗсене вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта ӑс пухакансем экологи, биологи ӑслӑлӑхӗсемпе иртекен республика конкурсӗсенче, пуҫарӑвӗсенче яланах мала тухаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх вӗсем чи лайӑх шкул вӑрман хуҫалӑхӗ ята илме тивӗҫнӗ. Республикӑра ун пеккисем пурӗ 32. Эпӗ те ҫак лестницӑра хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен мана ҫутҫанталӑкра тӗрлӗ ӳсен-тӑран, кайӑк-кӗшӗк, хурт-кӑпшанкӑ сем интереслентереҫҫӗ. Пуласлӑхра та ачасем ытларах чухне ҫут ҫанталӑк енне туртӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсем те вӗсен шухӑшне ырлаҫҫӗ. Пӗчӗкренех тӗрӗс ҫулпа утма хӑнӑхтараҫҫӗ. Эпӗ ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ профессие суйласа илесшӗн. Ҫак ҫут ҫанталӑк пулмасан эпир те пулмастӑмӑрччӗ. Татьяна Ермакова ертсе пыракан ҫак юхӑм 2003-мӗш ҫултах йӗркеленнӗ. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те вӗҫен кайӑксене пулӑшса сырӑшсем, шӑнкӑч вӗллесем хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне йывӑҫ лартаҫҫӗ, таврари ҫырма-ҫатрана сарӑлма памаҫҫӗ. Регина Губайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер пулӑр.